chana nai tongo. Tok bahan mui. Som khe ban twi hede ano. Lamsogo jotono ani YouTube channel o. Bazar thalana nai tonglaio. Hati khainani. Sajagwi tongo. Kolomani, kolomani, ang kolomani. Thena isuka. Satung kobor ma bazar thang tonglai sari hunglai. Gari kaisa nani wansuk tongma se. Gari se kaisa. Hujon nai tonglai. Abo khe tok bahan pai tonglaio, tok bahan pai yakui oino manwi rok pai yakui thani bazar rogo ba se video rok bo khai tongya bwla. Hi guys, norok bo da ang hai sari wngkha kheno jekunu manwi chana muchung hwnkhe phaidi ang norokni bagwi twi hai khe Disanu ni pasta delicious, ekdom healthy, source of protein, kunu moida sara swnamjak, zero cholesterol, fat free, 100% vegetarian, phaidi hinkhe chwng tabuk songlainai. Twi kutungo swkang pasta ruknai, tarpore bono boil khainai kisa muphunai ta. Aboni pore hwnkha khe ang mosola ri rwkha. Mosola rwmani pore 2-3 minute songmani por munkha. Tabuk khe chai tongo. Belai no kothok tei delicious, norok bo try khaina khe khai nai mano. Tai oboni logi logi ta kaisa ang daily no use khaijaknai mui ni bagwi thok olive oil twi hai khe Disanu ni. Tarik bo wngkha ba tabuk mamui songna nai tongo o thok bai no. Chini nogo khe o thok no use khaio hai phano. Dehe rok ni bagwi bo onek no chao, kaham light flavor tei zero cholesterol. O thok hamya cholesterol level no kom khainani help khaio. Phaidi hinkhe tabuk mamui songlai gerana swkang no ang oko jagur no fry khaina nai. Aboni pore mui songnai ta. Hinkhe jodi norok order rok khaina muchungwi tongkhe ani description box o link ri rijak, ah jaga o thangwi norok order khainai mano. Belai no kwlai, deherokni bagwi kaham se order khaina khe khainai mano. Chajaknai pai tonglaio tabuk hwnkha hinkhe. Bujuni simi o dogan ni manwi chana muchungmani dogan o mang tini se khula mansio. Ma rwngkha polythene bag kosom kosom khe twi laijak. Thangphuru hwnkhe sob somoi no chwng himwi thango, phirok phuru hwnkha hinkhe chwng auto gari mang kaima phaio ta, selero phirok phuru hwnkhe tangwi chino. Nok khe to bazar bai aswk chaliya no, hai phano selero ta himwi thanani satung giring giring bwla, aboni bagwino kub kolom je kunu manwi rok paiya, paikha kolom the diba lengo, aboni bagwino thangphuru hinkhe auto nai thango ta. Tabuk khe manwi chana nai tongo, tamo tongwi rwkha khe semiya, hinkhe khulukna nai tongo ta. Sari kwlai kheno manwi mang chana muchungo, manwi mang chana muchungo, rang mangna muchungo daily daily chajakmani. Chicken leg piece, emni khe ang o jagani mar kheno thokjago, moso yok khaio ta, mar kheno moso yok wng tongo, aboni bagwi ang rosajago. Khuluk yago paikha borok naisingwi tongo tabuk chana bagwi. Chana chapaidi. Chapaidi, mo kaisa mai chungo chwng twi twi chwng kaisa. Chapaidi, chapaidi, chapaidi. Chwng tini hinkhe mai chaliya horo ruti chai thusinai, aboni bagwi khailaina nai tonglaio ruti, tei yango hinkhe tok bahan songna nai tongo. Ani phone charge paijakni bagwi flashlight rimi ang dogan dora hai khe swkang swkang simo khe ama pata puta o huli rwkha. Iko yang ruti khlai ya khe paikha, tabuk khe ruti khailaimani koita wngkha, goni tonglaio ta. Tok bahan kisa pera gwnang, mane bwtwi gwnang khe ri rwkha tini hinkhe bwtwi kwbang khe. Kisa peda khe chalaina hinwi nai, tamo hinkhe hai kwran kwran hai hinkhe bo aswk thokya la ruti rok bai. Aboni bai kisa bwtwi kwbang khe rikha ta, emni khe to tei kisa bwtwi ran rwnai. Mui. Mui peda yada thasong thanari. Chwng char jon hwnkha hinkhe to ruti chai thunai, o ta baphang rok hwnkha hinkhe chaya, borok hwnkha mai chanai, borok aboni ruti rok chaya aboni bagwi. Hinkhe chwng hinkhe ruti simi chai thusinai hinwi mai kom bo songwi rwlaikha ta, tabuk chana nai tonglaio. Chicken abo rijak, chicken leg piece ni ko. Som kom hai wngjakha ta ani bagwi hinkhe ang. Som to sana se. Thokle mui. Sai paikha. Leg piece. Mana buah. Lebu lui mana na. Myntra tei kaisa ri order rwmani naithokjagwi no rwo, mane picture wngkha kaham wngwi tongo, ba long frock wngwi amo se same khe sokpaiya, bara tei tei sokpaiya wngkha, ang bono tamo khainai ba tabuk return se ma khainai, kwkuna o nainai di photo o khe bo se naithogwi tong, phirogwi ma rohor sinai ta.